Katukad Tibasol. Tinapalabas san latangag sarday ni Dinggas amang sapsapol kadaligaya nga gina. Ngem san nalata nasarakan ida. Itinaminsan rimwar manan tapno sapulen na ida. Adda ng para ken kuan abalasang akam kamaten ti lalaki a nakadroga. Inlugan nga rod ni Dinggas, ket intulod na ti balasang iti balayda. Iti daytang aldaw, apag isumet anapan ni Astor ije plantasyon, ket di na nadanon ni Dinggas ijay. Iti dayta rabii, pinalutpot ni Astor daytoy, no apay adi na nadanon ije plantasyon. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad Tibasol. Apay ngawan kay plantasyon ni Aldaw Dinggas. Napnapanam. Kwa, amo. Ipagarup ko nagtrab-trabaho ka. Ngem agbulbulakbul kamet gayam. Kwa, amo. Napanak lay jay sentro. Tanapanak gimatang iti pagpapigsak. Anya? Mading amin teriknak, amo. Agkakapsutak. Kan kasla na sakit ti ulok. Kang runana, adda tinulunga kabalasang. Apay tinulungan? Ngamin, kaya taramasan kano timangkamkamat kan kuana alalaki, amo. Nakitak ti lalaki, kat kasla nakadroga. Wan, amo. Mamatiak ang nakadroga dayjay. Ket? Inlugan ko ti babae kat intulod ko aging gay jay balayda. Iti kasta, sigurado asaan na may sagmag. Importante pa'y dayta ngay naramid mo. Isukit din tinapatpatag. Kasimot ngamin jay babae, amo. Anya ko matinaganap mo iti dayta ngay naramid mo. Pakay dayawang matlaeng, amo. Gapo tanong maamwanda a pasurot nak, sikamat lang ti may dayaw. Anya? Sana bali, amo. Tanagsubliak matlang nga dagos ije plantasyon. Hangam kunada ije plantasyon, asaan na kumpleto ti aldaw mo. Gapo ta sumarsarong karak ije purpurikat, amo. Jakmat baybayan ti happy house ijay. Sayang mat. Mabalin mo nga ipaabang kadagiti gagayem mo ababaknang nga umay agpaspasyar dito'y ili tayo. Kasta? Amo, saan mo apukawan ti panagtalag mo kanyak? Gapo ta sanak ngagbaybaya. Nuawanak man iti plantasyon at damat dagiti binilin ko atal kak ijay. Sige, awanan ti makunak. Inton bigat, mangisagana kayo iti mabalin nga ibiyahe. Doble, gapota dua ti buyer tayo. Ariglado, amo. Ay, kastalatan Dinggas. Marihuana manan. Agi biyahe kayo manan. Awan ti mabalin. Kas ano ngay? Asino ti kaduam? Ni kalalili. Imbuag no kayat na. Kapilitan nga ramidan na, tadapay la dito eh. Sige kasaritam to. Talaga ngamin nga kayat na ti pumanaw. Saan pa'y nga ita? Mangsapol tayon to iti pamuspusan. Wano rason, iti kasta makalusot kini amo. Daytay rason na talaga ang nakapapati. Ay, uray siyak nga Dinggas. Kaya't ko matanti pumanaw ito'y. Agsublit ako man iji lugar me. Ay, Ngam, amok mat nga saan nga kaskarina. wen, saan akaskarina dagimay? Kanarigat no adda mairama na sabali a tao. Nang runa iti pamilya.
Awan mabalin ko dagimay. Sumuro taklatan kinidinggas ah. Nupay talagang agtukyat diri na. Ano sampay lang Kan may sa, no si kate kadwa ni Dinggas, nataltalgit kayo. Gaputa matalak kamat nga kadwa na. Saan mo nga ipasubo? Una, naskan anjak agaramid iti may kaniwas. Tapno agpada kami anatalged. Iso nga si kamanan ate kadwa na nga agbiyahe. Sige, kabayatan ti kaadak dito eh. Aramidak pa'y lang ang titrabaho. Sige, agkapitapay, kanya-kanya. Wanda gimay. Ay, un gayam, kanya-kanya. Nairwar mo te kwarta may diya bangko. Wanda gimay. Ada ijay silad ko. Ilamang ko. Manongay. Adamat basit kawadwadan na Ay, kat nasayat Tapno ada pang rugyam iti sa nga lugar. Wanda gimay. Sige, agkapitapay, sakbay nga aglutota. Nasa papay matkait di Iso nga agkapitapay nga umuna niya. Sige. Onya Dinggas, nakasaganan dagiti maibiyahe? Wen, amo. Maibunag to amin inton bigat ti malam. Ibiyahe minto mat iti rabii. Imbaga kon kano sa dino ti pagsasabatan nyo. Wen, amo. Dua ti sabtan nyo. The Miss Jones ken Miss Cheng. Dua a grupo. Ken agpada nga oras. Wen, amo. Aganad kayo Tadiyo ammo ti mabalin a mapasama. Nalpasan, amo. Naibunag amin na nakarga. Nasayat no kasta. At damatan dito'y ni kalalili. Insurot ko ni Diagsapa, tapnusan ko na dagasan ni Mansyon. O sige. Kasitin ako na. Aganad kayo, ha? Wen, amo. Nasken anakasaga na kayo iti anyaman a mapasama, Dinggas. Wen, amo. Danggayan ka, Astor, asawa? Uminom ta. Adto ti baso? O sige, uminom ta, Astor, asawa. Kailiw ko ti uminom iti kastoy nga arak. Iso anagawidak dito mansyon. Naimas ngamin da ito nga arak. Awan parikot. Gaputa ado ti arak. Astor, apay no maturog kamat. Uray maminsan, ijabalay mi. Marelax ka lakit di ijay. Ken, agpasyar kamat ijay farm. Tapno marelax, tapanunot mo. Sige, indon bigat. Ken, ijay kamatan amaturog iti rabi. Sige. Kasta, tapno makita da kamat dagiti tattao ijay farm. Ala, bukbukan pa iti baso ta, Margarita. Uminom ta. Sige, Astor, asawa. Ni, apay, Ma'am Margarita, anya ti ibagam, tanagtuktok ka iti pagturturugak. Aging gakadi ita? Kat adda pay lang ti ubing dito mansyon? Awan, ma'am. Pinapanaw kon Sigurado ka? Awan, ma'am. Impaiwan ko iti sa balang nga tao. Iso nga awan ito yan. Nasayat no kasta? Gapwede dayta. Ikan ka, ititangdan mo. Yawat ko inton bigat matlaan. Saanan, ma'am? Kukuwam lang ti kwartam, ta saan ko nga kasapulan. Naglastog kamutan? Dagimay? Saan ko nga ron nga kailangan ti kwartam? Iso nga sige,
Yang ka maturugan, ma'am. Takayat konti maturog. Awan pa'y laang tay may sa agrupo, Dinggas. Naimbag tay may sa tanaaladan ti order da. Aguray tabiit. Sapay nagsip nga dito eh. Nasaysaya at nawawan silaw. Tapno saan data makita. No daman lumabas. Dinggas, ada nagsardang alugan ijay abanda. Paliiwan ta. Dayjay, nagidap iti silaw. Isuda daytan. Agsagana ka. Tipaltog mo. Igam ko, Dinggas. Agalibtak ka. Di ta mo no anya ti mapasamak. Sige, Dayjay, nagsilaw damanen. Pagsilawak matilugan ta. urayong nga isuda ti umasidag, Dinggas. Ay, agyaman ak. Awan ti dakas ang napasamak ka data, Dinggas. Agsagana kalata kalalili. Tadi ta mo dagiti paspasamak. Sa bagay, nakasagana aklata. Makaangas tantulangan itinalukay. No nakadanon ta ni dyan nagtipunan. Daytoy ti jak kaya, Dinggas. Jak kaya ti kastoy at trabaho. Iso akayat konti pumanaw. Ngam saan pa'y akadagitoy. Matulungan ka. Basta saan pa'y nga ita. Kaano? Urayan ta tinapintas agundaway. At to yung tibi ngayon, Dinggas. Ikaben ko iti ito asupot. Amo, Gaputa do a transaksyon ti pagnayo iti rabi. Dubli mo tibi ngayon. Sagdudwa kayo kani kalalili. agyaman kami, amo. No kastoya ka na yun, awan ti pariko. Kaya't ko mga ipawit kada na ng ti kwarta ta, Dinggas. Ngam, baka ag-atap da nga sa balete trabaho ta. Taapay nga nagdakal ti sweldo ta. Dagimay, Iso nga saanan? Saan nga baleta at damat ijibuang ko? Kas eta, manayunan manan. wan. Gaputa dakal manan na kantidad ti inted ni amo. Diyanggas. Alaklatan, tapno awan pakadaksa. Sa bagay sige, tayo naktumanan ibang ko. Ngam, kagudwa lang. Intun umay nga bulan, ibang kok manan ti daduma. Baka ag-atap kahit di dagaya da ibang ko, apa nga nagdakal nga gatad ti ibang ko. Sige, idulin mo nga rod ti daduma a kwarta. Dinggas, napanan ni amo iji munisipyo. Inakon, Dinggas. Sana bali. Taintad na matan tibingay ta. Kalalili, Alan, Dinggas. Pangaasim, tapalubusan na kon. sige. Itulod kan, aging gay jay sentro. Wan, agbalabalak. Kat abungak irupak. Tapno awan makailasing kanya. No aglugan nak itibas. Sa dino nga rod ti pagturungam. Ijay lugar dadagimay. Sige. Agsarita kayo pa'y nga rod kinidagimay. Alaki na kini. Madanaganakan ka. Kabaulak ti bagit. Kan insurant mo matan ti direksyon nga agturong ijay lugar yu. Isu asa anak amayaw awan. Sige nga rod. Ag-an-anad ka Katlaglagi pamuan. Saan mo nga ibagbaga? No anya ti trabaho may kanidinggas idtoy. Wan, laglagi pa. Ay, basta ibagam nga nasaya at kami ladta kanidinggas. Kat ag-awit kami tulad ta. Wan, makadanon dayta, dagimay. Sige, yung kayo nga rodin. Tawan pa lang di Margarita kan among. Sige, dagimay. Agan-anad kayo akanayo na. Owen, kastamat kan ka, kalalele. Itulod ka aging gay jay sentro.
Kat makamukan to na mapanaglugan ni Tibus. Uwan dinggas. Nakadalong dungak. Iso ano bilang masabat ko ni amo. Di nan tumakita ti Rupak. Sige, Makaamo kayon nga agrason kini amo, dinggas. Wano saan? Ibagam apinatay na kun. Kat imbel lang nak iti daraas. Iti kasta, di na kun sapunan pa'y. hala, makamuak ton iti irason ko. Pasensya kan, dinggas. Ngamin, talaga kayat kun ti pumanaw dito eh. Diyak kayatan ti trabaho tayo. Kayat kun nga uray awan makukwarta. Basta kadwak ni Angus. Sige, kat saan mo nagamdam ti agsubli ditoy? Iti kasta, saan ka ama isagmak? Agbaligi nga ta ni kalaliling nga umadayo. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.